Dzulo tinaphunzira kuti nthenda ya shuga isanapezeke m'thupi mwathu, thupi lathu limakhala likutiwuza zizindikiro zosiyanasiyana kapena kuti ma warning signs kwa zakazaka, ndipo tikazizindikira msanga titha kubwezera thupi lathu mchimake. Kwa amene simunaonere maphunziro okhuza ndi nthenda ya shuga part 1 kapena part 2 zomwe titakambe pano zitha kumveka ngati Greek, ndi nkofunikira ndithu kuti mubwerere mukaphunzire maphunziro amenewa ndayika m'makomentimu. Tiyeni tibwerere ku insulin, mankhwala a mthupi omwe amakhala ngati key otsegulira glucose, chokudya chomwe tadya, kuti chilowe m'maselo kapena kuti njerwa zomwe zimamanga thupi lathu. Tinaphunzira kuti matenda a shuga asanabwere, thupi lathu limayamba ndi kuderera insulin, zija pa chizungu tinanena kuti insulin resistance. Kati tinamvetsa bwino dzulo lija, chifukwa china chomwe insulin akukanidwa kutseguliridwa akatsegula chiseko ndi key uja ndi chifukwa chokuti akubweretsa glucose chakudya. Nthawi zonse tikadya zakudya zopasa mphamvu tiyeni nsima, glucose kapena kuti sugar amakwera m'magazi mwathu, nanga sitadya kumene. Koma chifukwa chokuti glucose sangayende yekha, amafuna mperekezi kapena makiyi ake, insulin naye amatani amakwera. Chifukwa chokuti zimenezi zimayendera chani limodzi ndi 5-5. Mano mmene mlengi anatipangira design yokuti glucose uja akakwera, insulin akakwera, insulin uja azitenga maola 3 mpaka na 4 kapena kuti tingoti 4 hours kuti insulin uja adani atsike. Mwachitsanzo tadya phala lathu la mpunga 6 koloko mmawa, sugar wathu wakwera, insulin wathu so wakwera. Insulin uja kuti afike potsika ndi m'manikolo atitafika ku ntchito cha 7:30 kupeza anzathu akumwa ati wazitumbuwa ife nkuwajoyina, glucose wathu akweraso. Ndiye thupi lathu silinena kuti insulin alimo kale magazimu tinatulusa 6 koloko uja sanatsike, iyayi lipangaso wina, ndikuzatengaso break ina 10 koloko, ndikuzamwaso tea pamene paja insulin uja ndoti akungotanibe akungokwera. Anthu ena papa mutha kuweruka kale chifukwa choti mwina thupi lanu likungofuna kupuma pakati pa zakudya zomwe mmadya pa tsiku. Chifukwa mudziwa chomwe chimachitika, insulin makiyi aja akakhala kuti maselo aja sakutseguliridwa, insulin uja amazati kuti ndipange bwanji, maselo sakunditsegulira, glucose ndenduyo akungoyendayenda m'magazimu, ndipange naye chani? Ati ndingomusandusa mafuta asanduke fat achokemo m'magazimu akasungidwe. Paja tinaphunzira kuti zakudya zambiri mlingo wake ukapitirira nthupi umasungidwa ngati chani? Mafuta, fat. Mafuta opangidwa ndi insulin amenewa ndi amene amakonda kubwera pamimba pathu, manso kukhala mkati aja sitimaona aja amakutira ziwindi, ziwalo zathu zosiyanasiyana za mkati. Ndengati muli gulu longonenepa pamimba pokha zikuchitika ndi zimenezi. Koma tifuna tikonze zimenezi, inenso ndili osangalala chifukwa choti ndili gulu lomwelo ndifuna nalenso ndikonzedwe. Toyambirira tidziwe kuti vuto sikunenepa. Kunenepa kutha kukhala chizindikiro, a sign kuti zinthu zina zake zikusokonekera mthupi mwanu. Pachizungu timati it's a metabolic disease, kusonyeza kuti kaphikidwe ndi kagawidwe ka zakudya mthupi sikali bwino. Ndiyeno cholinga chathu sindiye kuti tichepe thupi yayi, koma kuchepa thupi kukhala chizindikiro chimodzi chosonyeza kuti zinthu zayamba kubwereranso mchimake, thupi lathu layamba kuchira. Tifuna tisiye kutopatopa, tufuna tiyambe kugona bwino, zilakolako zofuna kudya zinthu za sugar kapena macarbs za nsima, mpunga, bread tufuna zithe. Komanso tufuna thupi lathu liziphika mafuta omwe ali mkati mwathuwa kuti lichepe. Zinthu zimenezi sikuti zimachitika mu 2 weeks kapena mwezi umodzi, tizipatsa 90 days kapena kuti miyezi 3. Chifukwa chokuti nthawi imeneyi ndi yomwe imatenga kuti insulin wathu uja, makiyi athu aja ayambirenso kutseguliridwa m'maselo muja. Ndetu kuzigawa zinthu zipawiri, zakudya diet ndi majowajowa exercise, mapali nkapangidwe kake. Tiyambe ndi chakudya. Chinkana kuli kofunikira kumvetsa samene matenda amayambira, chifukwa mmene ndangonena kuti chakudya anthu mwadziwa kale kuti target ndi insulin uja asamakhale okwera nthawi zonse, kutanthauza kuti minimum tikatcha chakudya chathu pazipita 4 hours tisanadye china. Chifukwa chani? Insulin amatenga 4 hours kuti atsike. Kwa anthu ena 4 hours yokha ndiyokwanira, koma kwa anthu enafe pazifunika ndithu kupita ma hours ambiri tisanadye. Ndi ija anthu amayenera kuti intermittent fasting. Kawiri anthu amene ali pa intermittent fasting amadumphisa chakudya chimodzi ngati breakfast ya mamawa.
choti tidziwe matupi athu ndosiyana. Intermittent fasting inayamba kupanga 2018 nditayamba kumene weight yanga inatsika, koma after sometimes inasiya kugwira moti doctor wina anandiuza zokuti ndiyambirenso kudya katatu pa tsiku. Pamenepo tikutanthauza kuti chakudya chomwe tikudyacho ndi chathanzi, ndi fruits. Ngati nthawi yakudya sinakwane tikungomwa madzi, sitikudya china chilichonse. Koma anthu ambiri iye amathandizika nayo ndithu ngodumphisa olo breakfast. Chachiwiri, china chilichonse chomwe chili mpaketi chomwe akamachipanga amachithira sugar chomwe chachokera ku factory sitikuchidya. Iyi ndi nthawi yomwe thupi lathu likuzikonza, anyamata anthupi athu akupangitsa maripeya. Sitifuna zinthu zomwe zimasupula zimaotcha thupi lathu, paja pa chizungu timati inflammatory things, zizisokoneza process imeneyo yayi. Chakudya chizioneka amene chimaonekera kumunda, amazithira zinthu zosiyana-siyana, kuzikazinga mafuta osiyana-siyana, kuzika ma-chemicals osiyana-siyana kuti zikhalise pa shelf. Sitifuna ife zimenezo yayi. 3, tikudya zakudya zomwe sizimakweza kwambiri sugar tikazidya. Paja kukwera kwa sugar kutanthauza kukweraso kwa insulin. Ndi kukwera kwa sugar ku sikofanana iyayi. Zakudya zina makwera kwambiri sugar uja, zakudya zina sugar uja amakwera pang'ono. Ndi ife tufuna tizidya kwambiri zakudya zomwe sugar uja amakwera pang'ono. Ndipanga video yake ya zakudya zimenezi. Koma kwa pano ndinene kuti zakudya zambiri zomwe timadya ku Malawi ngati nsima ndi mpunga zimakweza kwambiri sugar. Koma zimenezi ndi zakudya zathu, sindinganene kuti tisiye kudya nsima, tisiye kudya mpunga. Komabe kuchotsa ngakhale mtanda umodzi pa tsiku kutha kutichitira ife ubwino. Pa 4 chomwe tinakamba kale pa page pano ndi fiber. Fiber amene amapezeka mu zakudya za masamba, maso ma legumes, mzakudya za nyemba, amathandiza kwambiri kutsitsa sugar mthupi mwathu. Ndipo tikatsitsa sugar, glucose, tatsitsaso chani? Insulin. Chinaso chomwe fiber amachita ndizokuti zakudya zomwe zili ndi fiber wambiri zimakhalisa kwambiri m'mimba, timakhala okhuta kwa nthawi yayitali. Pa zakudya ndatchulapo zinthu 4 pamenepa olo mutangosankha ziwiri zomwe mungakwanitse muchita bwino. Tiyeni tipite ku mafizo, majowajowa. Yamba ndi kunyamula zitsulo. Tonse amuna akazi tikuyenera kunyamula zitsulo kaya katatu kaya kawiri pa wiki, chifukwa choti zitsulo zija zimathandiza kupanga masozi, kupanga nofu. Mbife tangokhala mafuta ndi madzi tilibe nofu. Nofu, muscles ndi chinthu number 1 chimadya glucose mthupi mwathu. Khala ndi muscles ambiri, sugar wathu adzakhala otsika, insulin wathuso adzakhala otsika, olo tangokhala pansi. 2, nthawi zonse tikadya tiziyenda 10 minutes. Tisapezeke kuti tadya ndikukhala pompaja ayi. 3, tizipanga majowajowa, koma majowajowa ake tizapanga chonchi. Pa 20 to 30 seconds uthamanga kwambiri. Kenako 4 minutes nayo mukhala mukungojoga pang'ono. 4 minutes ija ikatha mwinaso muzapangaso china chake chothamanga kwambiri. Amene timakonda kuyenda fe tikozaso panga chomwecho. 30 seconds tithamanga, kenako tizayenda. Pa exercise pa mafizo ndatchulaponso zinthu zitatu. Amene baso mukhoza kusankhapo zinthu zina ziwiri zomwe mungakwanitse. Samveka fakenero ndendelirede. Chifukwa ngakhale ndimakhala ngati ndikukuphunzitsani, nanenso ndimaphunzira zambiri apapa. Ndaphunzira zambiri za thupi langa ndi mmene likuyendera. Ndizipasa 90 days kupangani report imene zikuyendera. Pamene pamukwanitsapo chani tiyeni tipangireni limodzi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.